organ yang paling sering untuk berkomunikasi. Misal habis bersin, kita lupa untuk cuci tangan, kita menyentuh orang lain. Jadi kita harus pokoknya ruangan seperti ini menutup mulut dengan apabila menggunakan tisu juga tisunya harus dibuang ke tempat sampah. Setelah bersih itu juga harus selalu menyediakan, sebenarnya kan di era COVID ini juga sudah menyediakan tempat hand sanitizer juga. Jadi setelah bersih ataupun batuk itu harus kita cuci tangan menggunakan hand sanitizer ataupun sabun. Paling mudah ya kita menggunakan masker, jadi tidak perlu kita menggunakan tisu ataupun untuk ini sudah cukup. Untuk penjelasan dari saya sekian sekiranya. Terima kasih. Wassalamualaikum.